Pues muy bien, vamos a comenzar con el recorrido para que tú vayas viendo cómo quedó todo. Aquí de este lado tengo mi cableado principal. Este es el que alimenta el amplificador. Ve todo el detalle que tiene el cableado. Este es mi portafusible, así que cualquier tipo de daño del coche hacia el vehículo o viceversa va a repercutir en este fusible. Por aquí corre todo mi cableado, que es este que tú ves aquí, con manguera, que es para prevenir cualquier conato de incendio. Es un retardante de calor. Por la parte de aquí vas a ver, en la parte de ahí atrás, déjame ver si puedo prender la luz para que lo veas mejor. Ahí se ve en la parte de atrás por donde pasa mi cable hacia la cabina. Muy estético, sellado y bonito. Ya quedó lista, ya le quitamos casi todas las protecciones. Ya está armada, tú la puedes ver, está como si no hubiera pasado absolutamente nada. No tiene nada extraño, ninguna perforación, nada. Deja prender la luz. Ay, no me deja. Ok, no tiene nada extraño en la camioneta. Y ahorita quiero que la escuches. Ya ahorita la vamos a llevar a que le den una lavada, una detallada y una encerada de voladísima, porque ya va a venir el día de hoy nuestro amigo por ella. Así que la tiene que encontrar al 100 de bonita. No nada más del audio, sino de todo, porque estuvo con nosotros más de 15 días. Así que aquí te muestro las puertas. No se ve absolutamente nada. Mi unidad de agencia, puertas, y pues lo bueno, vamos a ver qué tal se escucha. Vámonos por acá. Escucha ese subwoofer, porque ahorita te voy a mostrar dónde está el subwoofer y no lo vas a creer, pero se escucha bastante bien. Recuerda que solamente tiene dos bocinas, y son coaxiales. Muy bien, ¿qué te parece? En verdad, tú no vas a poder percibir todo lo que yo escucho en vivo en la camioneta, pero se escucha bastante padre.
Te mostré ahorita cómo no se ve absolutamente nada del equipo. Por ningún lado, las puertas completamente originales, trae tratamiento acústico a 3 lienzos. ¿Cómo vas a saber si trae tratamiento acústico o no? Por ejemplo, por acá, ahí puedes ver el grosor de la lámina. Incluso puedes ver cómo se mueve. Ahí está, la puerta completamente tratada, el toldo. O sea, esto se siente sumamente duro, en verdad. Recuerda que todo el toldo, todo está completamente tratado con un material bastante grueso. Y por la parte de acá no tenemos nada de equipo por ningún lado. Nuestros asientos, nada, todo completamente limpio, no hay nada abajo de los asientos. Mis asientos bajan como si nada. Y la cereza del pastel, la caja acústica. Esta es una caja acústica que se le diseñó para esta camioneta con base a las necesidades de nuestro amigo Carlos. Él nos dijo, ¿sabes qué? Suelo meter cosas, suelo meter tanques aquí de buceo. No quiero que nada me estorbe. No tenemos bocina acá, no tenemos bocina acá. Todo el sistema de amplificación, el amplificador está ahí atrás. No se ve absolutamente nada. Se le hicieron unos racks, así que está completamente fijo ahí atrás. Este es el rack que me lo está soportando como tal. Este es el amplificador. El amplificador está viendo hacia la parte de atrás. Aquí pasa todo mi cableado. Insonorización en las puertas, insonorización en la parte de arriba. Puedes ver cómo no se afecta, cómo no se ensucia absolutamente nada. Ahí puedes verlo todo como si hubiera salido así de agencia, con toda la insonorización. La caja acústica tiene un subwoofer de 8 pulgadas. Se está tapizada completamente en alfombra. Porque muchas veces me preguntan por qué se tapiza en alfombra. Se tapiza en alfombra, para que se mimetice más con el interior de la camioneta, que no se vea como algo externo a la camioneta o a los automóviles. Por eso lo hacemos así. De hecho, no tiene logos, no tiene placas, no tiene absolutamente nada, para que cualquier persona que lo vea no le llame la atención en lo absoluto. Está trabajando con un subwoofer Audison de 8 pulgadas plano, el cual está viendo hacia la parte de abajo. Así que no importa que mi cliente agarre y aviente aquí algo, no va a pasar absolutamente nada, ¿sí? Y va a tener un bajo bastante padre, de muy buena calidad, sin que se afecte el espacio en lo absoluto. Así que pues ya quedó terminada y pues vámonos a lavarla. Es tu coche, es tu música y se debe escuchar como a ti te gusta, ¿sale? Así que si quieres, escúchalo con lo que a ti te guste. Le puedes subir, nada más acuérdate, hasta el 23 y lo vas a notar fuerte y clarito. El subwoofer se oye bastante clarito, se oye bastante bien. Tenemos 2 bocinas, pero se oye como si trajeras el sistema completo. Y de hecho las bocinas las vas a escuchar acá arriba, no las vas a escuchar hasta abajo, ¿sale? Eso es parte del ajuste que se le da. Así que, por favor, amigo, date gusto. A ver, lo que tú quieras. Sí, me acuerdo cómo chicas moverle esta madre. Babylon them thief my herb, them thief my herb. Babylon them thief my herb, them thief my herb. 20 pound a weed in a cheap black scandal bag. You fit in a bamba crony head a black tag. Who are the thugs, them with and but a Long Beach. Them load it and leave. Pura carretera esa. No, está por madre la neta. Esa es la prueba de tu basement. ¿Lo escuchaste? ¿Sí lo escuchaste? Sí, pero te digo de las tuyas. El chiste de un buen sonido es que un sonido, una frecuencia no opaque la otra. Exacto. Que todo se oiga parejito. Como orquesta.
hicieron nada, pero suena como que le hicieron mucho. La caja muy bien. Sí, está perfecto, man. Perfecto. Qué bueno, amigo. En verdad, en buen todos trabajo. los trabajos que hacemos, muchas veces la gente lo puede ver como trabajo, nada más. Pero te soy muy sincero, nuestro trabajo nos gusta mucho. Por lo menos a mí Sí, me le gusta ponen mucho. el plus, sí me doy Así cuenta. que, aunque en el trabajo anterior no hayamos hecho algo, si para el siguiente trabajo vemos la oportunidad de mejorarlo, lo hacemos, ¿sí? Para entregarle cada vez al cliente una mejor experiencia. Nos importa mucho que te vayas muy a gusto, nos importa mucho los componentes de calidad, que disfrutes una instalación, no importa que se tenga que voltear de cabeza, pero que tengas una instalación de mucha calidad para lograr este resultado, amigo. No, sí, me quedé que si pongo la rola de ¿qué le pasa a Lupita? Sí, vas a ver, con estos pinches bocinas, con este sonido, van a saber qué chingados ¿Qué le tiene la pasa? pinche Lupita, cabrón. Sí. ¿Cómo ves? Perfecto, hermano. Pues pasemos a la otra parte. Aquí te dejo en esta parte nuestros teléfonos, que es el 55 77 59 8498. Te recuerdo, por favor, que si tú no tienes material, no vayas a comprar material. No se utiliza el mismo material para unas partes que para otras. De hecho, en esta camioneta vas a ver un conjunto de distintos materiales logrados y diseñados para distintas partes del vehículo. Y cuando no se tiene el conocimiento, la gente agarra y me busca en Mercado Libre insonorizante. Ah, sí, Ingesu, ese lo quiero, y no les importa el tamaño de la hoja, no les importa el grosor de la hoja. Aquí tengo el muestrario del material para que la gente entienda cómo funciona, ¿sí? No nada más es agarrar y aventar butilo. Debes de saber cómo funciona y para qué es diseñado cada uno de los materiales, el grosor que debes de meter, dónde va ese material o dónde no va ese material. Así que, brevario cultural, si no tienes nada de material, acércate a un profesional, pero en verdad un profesional que te explique para qué es, cómo se come y para qué sirve una insonorización y qué resultados vas a obtener, y que te muestre los materiales con los que vas a trabajar o con los que va a trabajar tu instalador, ¿vale? Así como el proceso que debe de llevar, porque no es un proceso lento, mejor dicho, no es un proceso rápido, perdón, es un proceso un poquito más lento, porque se hace con mucho cuidado, aplicando pistola de calor, aplicando rodillo y aplicando muchas cosas. Así que debes de tener mucho cuidado. También te dejo por este lado nuestras redes sociales: Proyecto MX Autoboutique en Google, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, donde ya pasamos la barrera de los 150,000 seguidores. Muchísimas gracias a 150,000 personas, más de 80,000 en YouTube. Muchísimas gracias a todos ustedes. Donde quiera que estés, te mando un abrazo. Cuídate mucho. Hasta luego.